Enklask er janglenn gant Maïwenn Morvan. Sellit bugale, sed amañ fotoioù tigred gouez emeur o paouez dijoloiñ anezhe er janglenn. Pell-pell zo ne oa ket bet gwelet tigred gouez e Bro-Dailand, a zispleg ar vestrez-skol da Fa ha d'he c'hamaraded bamet. Hag-eñ e c'hellont dont betek Banling ha tagañ ac'hanomp ? a c'houlenn Noom, mignon gwellañ Fa. Spontet eo ar vugale o soñjal en tigred drouk o redek er straedoù. Nepell eus ar janglenn emañ kêriadenn Fa ha Noom. Anvet eo Banling, kêr ar marmouzed. Hervez ar vojenn e oa bet savet gant ur strollad marmouzed, gwechall-gozh, war un tamm douar roet dezhe gant roue Bro-Dailand. Ar marmouzed o doa saveteet anezhañ. Gloazet e oa bet e-pad ur c'hren-douar ha ne c'helle ket fiñval ken. Daou varmouz o doa douget anezhañ betek e gastell. Na rit ket bil, e don ar janglenn emaint o chom hag aon o deus rak an dud, a respont ar vestrez-skol. Ma, echu an devezh, gallout a rit distreiñ d'ar gêr bremañ. Ken dilun ! D'ar Gwener eo aotret Fa ha Noom prenañ dienn-skorn goude o devezh-skol. Pegen tomm an amzer hiriv ! A glemm Fa. Deomp da azezañ e skeud gwenvanian bras an templ, a ginnig Noom. O lipat o dienn-skorn en disheol emañ an daou vugel, pa glevont trouz unan bennak o kouezhañ hag un huchadenn da heul. Souezhet-tre int ha redek a reont a-dreñv an templ hag e welont ur manac'h kozh. Fuloret eo hag huchal a ra, gouraoliet e vouezh. Harz al laer ! Harz al laer ! N'eus den ebet ken el liorzh avat. Un den zo o paouez laerezh un delwennig aour, ur Bouda bihan, a zispleg ar manac'h. Klasket em eus pakañ anezhañ, met lammet en deus dre ar prenestr. Kouezhet eo, met aet eo en e sav buan en-dro. Aet eo kuit d'an daoulamm. Ur gwall ruz eo evidomp, rak prizius-tre eo an delwennig-se evit an templ. Sellet a ra Fa Noom an eil ouzh egile ha mousc'hoarzhiñ a reont. Bet o deus bet ar memes mennozh er memes poent ? Emaint o vont da glask war-lerc'h al laer. Hag e kavin anezhañ, sur eo ha n'eo ket marteze.